Já, Helena, til hamingju með sigurinn, þetta er kannski kærkominn sigur, hvernig fyrsti leikurinn fór? Já, mjög góð sigur og mjög gott að ná að sigra eftir leikinn og að held að það hafi verið einu stuðinni til þess að reyna að gleyma þessu leik, sko. Eftir svona leik eins og að segja fyrsta leikinn, er ekki rauninni betra kannski að vera búin að fyrsti leikurinn eða þessi fyrsti leikurinn sem fer svona og eiga allan inn í einhvern annan leik til að svara fyrir sig? Jú, það getur vel verið, sko, þetta kveikti bara í okkur og við vorum ekki upp okkur að besta, fannst okkur, við áttum mikið inn í seinasta leik og hún er staðránar í að gera betur í dag og við gerum það sem betur fyrir, en við eigum samt nattinni líka, við gerum mikið að mistökum og eigum alveg slatt inni og getum gett betur. Þið byrja hann líka alveg að hörku, bæði vörð og svo, keirir rætt upp tempóið og þetta er eitthvað sem að þið ætla að halda ykkur í? Já, við erum búin að gera þetta í allir vitur, þú veist, það er mikilvægt fyrir okkur að standa góða vörn og ná einföldum mörgum á og við erum, viljum spila hraðanbolta og keyra seinni bylgju og persónulega finnst mér, líður mér langt best þannig, þannig að við þurfum að halda því áfram. Framhaldið leikur þrjú, þú þurfum að fara aftur á heimavöll, töpuðu síðast leik, þannig að vantala ekki inn í myndina að var tapa örlíki fyrir þar? Nei, alls ekki, við þurfum að mæta heldur betur standa þar og betur enn í dag og þær gróttu stelpur eru öflugar og við þurfum að mæta mjög vel stemdar og til þess að vinna þann leik og þarna við erum starfinu að gera það. Þið takið Lovísu umferð, það svín virkar? Já, það er búið að virka ágætlega, sko. Við stóðum samt 6-0 vörnum líka ágætlega, en þetta er að virka og við þurfum að halda því áfram. Takk fyrir, gangi vel.